Labang ke. Chokpo, dolari. Assembly alam. Assembly alam, hala Assam Legislative Assembly alam, hala abang ke. 162 abang ke. Itum council abang ke, lake, itum assembly kalilang. Itum ke hala article Assembly alam, MLA atum alam labang ke. Itum ke non kachingki bom ke council alam lake MAC alam si itum kachingki. CEM alam si itum kachingki. Autonomous Council alam si kachingki. Lahelo. Lasi Sixth Schedule ilitum lo ta, longle alo ta, itum aphrang pen ta do dei. Longle alo ta aphrang pen ta do. Longle alo ta, itum aphrang pen ta, Karbi atum, itum aram. Amat pilo kejeplan, itum council atum selam ledetlo. Itum council atum selam ledetlo. Amat selam ledet pen ajok. Itum batai isi ke MOU kasohi tajirso chokchim choklim choklim. Lapen ke MOS kasohi ahut UPDS kasohi ahut. Halaso ahut abang ke itum kopilo ma chokta. Itum la council a-election kapejangji aphan. Lapen list kaselamji. Angdeng pihini, angdengso throksi abang ipuro la Karbi Anglong Autonomous District kachariji aphan, Autonomous District kachariji aphan ke lake isi Autonomous Council lake isi achongme do nangji pusi achongme ta angdeng pihini angdengso throksi ateng pen selam. Anke angdengso throksi ateng pen selamlo dei. Angdengso throksi pen selamlo. Anke alam abang lapulo. Achongme ke dolo. Amei ke dolo. Ante komatlo. Komatlo la, komatlo, komatlo halaso achongme along kangni ko. Komatsi kangni ko. Komat atum ke kachingvai ko. Nanglitum pulo nang-arjudun nang. Dei ta paro. Komatlo kachingvai ko hala. Kachingvaiji monit nangji hala. Dak kachingvaiji aphan ke muluk ajakong pensi chari nangji. Non ke recho ke avelo pulo. Recho do sita recho ke det ke chari relo. Itum non ke democratic aron pensi chari nangji pu itum aphan nangpulo. Democratic aron pen. Democratic pu kopilo. Demos pu ke muluk pulo. Kratos pu ke ajakong pulo. Muluk ajakong pensi chari nangji. Lasi muluk ajakong pen kachariji aphan, ante itum kadokave amuluk ke council along ke arnivang ke ingidam ver un-e itum. Ingidam ver un-e, lasi itum alar hadak kangniji aphan bangphu itum chingvai nangji pulo je. Itum alar amonit le hadak kangniji nang. Hala BJP atum pachobei alam, along ke kitap pen lagi pu kali, netum APHLC atum anke kitap aron pensi kipu. La amatsi non ke ilitum alongsi, APHLC atum alongsi judgment nangdunlo non ke. Lapen election dovekji pu abang ke lake jok ta chinilo. La abang ke India Constitution alongsi ketok do. India Constitution Article 243M alongsi ketok do. Lake panchayat a-law pen ke election pedo un-e. Anke panchayat a-law pen election pedo bor-idetlo. Lasi netum case ke-file ke la non kedo kedamtang election ke lake aron re pen kapedo election. La apot lake cancel nangji pulo. Anke order ke Chief Justice, Justice atum ke lake Constitution ateng pensi order pivekpo theklorlo. Lasi lake netum case abang itum haivekpo, APHLC atum, Karbi Anglong arat atum haivekpo la abang ke. Anke lasi election abang ke dothuvekpo. Lasi la kapadodedetji aphansi BJP atum ke la non case ta pado haihe alanglitum ke. Adate kapadodedetji aphan loksi, atarik kapadodedetji aphan loksi alanglitum ke klemlo. Lapu jo. Atarik jongsi dodedet alote la aron re pen kedo election alongsi alanglitum ke cholongbompo pusi matha. APHLC pehai nang ma? APHLC pehai nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? Re-election dovekpo ma? Re-election dovekpo ma? Re-election dovekpo ma? Hemprek long le tik. Hemprek long le tik. Hemprek, Hemprek long le tik. Pardon.